I'll have. Yes, I'll add. I Angomcha Bimol Akoizam Lok Savagi Tawuroi Misak Amoina Kanbirak Lava Maramna Ihagna Taibung Palbu Sembi Sabiba Sidaba Mapubu Panjaduna Wasaksari Madudi Aina Linkraba Bharat Kilengak Lon Janapathapu Aina Taseng Thazaba Amadi Pukning Seng Ningzaba Uchagani Loinana Bharat Kining Tamba Amadi Amato Saktambo Aina Yokat Chagani Amasung Aina Paikat Kadoriba, Lokat Kadoriba, Todang Sing, Pukchel Sing na Pangtok Chagani, Jai Hind, Imale Pagna Yai Fare, Manipur Imana Yai Fare.